Nyob zoo tag nrho ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus uas nej tseem muaj lub sij hawm los saib kuv thiab los txhawb nqa kuv yom. Ua tsaug rau nej txhua leej txhua tus thiab ua tsaug rau qhov uas nej tseem muab nej lub sij hawm los saib kuv nyob hauv kuv tshooj YouTube no thiab. Kuv tsis muaj dab tsi tab sis mas kuv yuav coj peb sawv daws mus saib uas Vam Ntxhais na, Vam Ntxhais lub neej yom, Vam Ntxhais lub neej thiab Vam Ntxhais vaj tse zoo li cas ne yom. Vam Ntxhais txom nyem kawg kiag li, muaj nej ib txhia tej zaum nej kuj paub lawm, ho nej ib txhia tej zaum nej kuj yuav tsis paub na. Yog li hnub no kuv yuav coj peb sawv daws mus saib na, saib Vam Ntxhais lub neej seb ho zoo li cas na, sawv daws npaj siab mus saib tau thiab na yom. Peb mus na. Tam sim no tuaj txog ntawm Vam Ntxhais lub tsev lawm yom. Tej tsev puas tag zoo nkaus lub vaj lawm xwb na, tsis yog tsev lawm, zoo nkaus vaj lawm xwb. Pawg taws na, pawg taws, Vam Ntxhais lub tsev ces zoo li no xwb na. Ib tsoom phooj ywg thiab ib co phooj ywg sawv daws saib tag nrho txhua leej txhua tus na, Vam Ntxhais lub neej ces txom nyem tshaj plaws li. Lub tsev ces zoo nkaus lub vaj lawm xwb na, lub tsev na tsis zoo li luag tej tej tsev lawm, txom nyem thiab tsis muaj tub ki vaj tsev rau nyob na ces txom nyem kawg kiag li na. Peb sawv daws mus saib seb Vam Ntxhais ho nyob li cas lawm thiab no. Peb npaj mus saib na, saib Vam Ntxhais lub neej seb zoo li cas. Nrog Vam Ntxhais tham na. Txom nyem kawg kiag li tej vaj tse no. Vau koj vau kuv, zoo nkaus li lub vaj xwb na. Txom nyem kawg kiag li ib tsoom phooj ywg sawv daws. Txom nyem kawg nkaus li na. Thaub nyob ntawm no, thaub Vam Ntxhais nyob ntawm no na. Koj nyob tsev xwb los hlob? Tsis hnov na. Koj nyob xwb los? Koj zaum koj kav tsij zaum. Nyob tsev xwb na, thaub Vam Ntxhais nyob tsev xwb. Nyob hauv luam yeeb thiab na. Hauv luam yeeb thiab. Lawv kuj yuav tau cov luam yeeb tuaj rau Vam Ntxhais haus thiab na, cov luam yeeb no yog mus nqa nram lawv los haus thiab xwb yom. Cov luam yeeb no txom nyem kawg kiag li na ib tsoom phooj ywg sawv daws. Lub txaj pw ces yog lub puag tim ub tid na, lub puag tim ub tid, lub puag tid na, lub txaj pw ces yog lub tid na. Ntawm no yog uas Vam Ntxhais lub txaj na, muaj raj, muaj raj muaj uas xiam xaus thiab na, muaj xiam xaus thiab na, xiam xaus nyob uas ntawm no, muaj xiam xaus thiab, muaj raj thiab, muaj tag nrho li thiab na. Tej no ces raj xwb, raj tshuab no. Txom nyem kawg kiag li, thaub Vam Ntxhais lub neej ces txom nyem tshaj plaws li. Txom nyem kawg nkaus li, laus tas siab nrho li lawm, tsis muaj tub me nyuam los ua rau noj rau haus, tsis muaj neeg ua vaj ua tsev rau nyob li na. Nyob tej lub tsev zoo li no zoo nkaus lub vaj no los xwb, lam nyob xwb, laus kawg nkaus li lawm. Tsis pom qab mus ua dab tsi li lawm na, laus heev li lawm. Peb ho mus saib rau sab nraud seb nws lub tsev ho zoo li cas na. Peb thaij Vam Ntxhais los tso tseg no tso peb mus thaij sab nraud seb ho zoo li cas na ib tsoom phooj ywg sawv daws na. Sab nraum no ces zoo li no xwb, sab nraum no zoo nkaus lub vaj lawm xwb, sab nraum no na. Txom nyem kawg kiag li, zoo nkaus lub vaj xwb, vaj tse ces zoo nkaus lub vaj xwb na. Zoo li no xwb. Tej vaj tse ces zoo nkaus li lub vaj no lawm xwb. Luag tej muaj nyiaj ces luag tej nyob vaj tse zoo, txawm tsis zoo zoo los yeej nyob tau xws li tej li chaw, nyob tsis ntshaw twg twg li no, zoo li no tag na, nyob tsis ntshaw twg twg li, zoo li no tag lawm na. Luag tej muaj tub muaj ki zoo ces luag tej nyob vaj tse zoo tag lawm na. Yeej zoo raws li qhov pom ntawm no yom, qhov peb sawv daws pom ntawm no. Ho tus thaub Vam Ntxhais no ces tsis muaj tub muaj ki thiab ces nws kuj tsis muaj tus ua rau nyob thiab yom. Tsis muaj tus ua rau nyob thiab tsis muaj tus ua rau noj rau haus na, ces nyob lub tsev zoo li no xwb. Zoo nkaus lub vaj no xwb, ntsia lawv cov tsev tag los ntsia lub no ces zoo nkaus lub vaj xwb tiag tiag na. Zoo nkaus lub vaj xwb na, lub tsev nyob hauv no. Txom nyem kawg kiag. Yog li no peb sawv daws los saib vam ntxhais li no xwb yom, lwm lub sij hawm los yog lwm zaus muaj sij hawm na peb mam li rov qab tuaj saib vam ntxhais dua na. Nyob zoo tag nrho nej tsoom phooj ywg sawv daws txhua leej txhua tus, sawv daws nyob zoo na.